Matthai bung 13. Buhchithehpa gentehna thu. Huai niin inn akipan Jesu a paikhia a, tuipi gei ah a tu a, huan a kiangah mipi tampi tak a hong kikhawm ua. Huchiin long ah a tuang a, a tu a, mipi tengteng piauhtak ah a ding uhi. Gentehna in thu tampi a kiang uah a gen hi. Ngai dih ua, buhchithehpa buhchi thehin a kuan hi. Buhchi a theh laiin a khen lamsik ah a kia a, vasaten a ne zou uhi. A khen suangsi lei lakah a kia a, leisah louh ziakin a hong pou pah uhi. Himahleh ni a suahin haivuai in a om a, a zung a neih louh ziakin a vuai maimah hi. Huan a khen louling nei lakah a kia a, loupa hong pou sang a, a dep mang ta hi. A khen lei hoih ah a kia a, a khenkhat a leh 100, a khenkhat a leh 60, khenkhatte a leh 30 in a hong gah uhi. Kuapeuh bel nei in za hen, a chi hi. Gentehna kizatna. Huan nungzuite a hong pai ua, a kiang uah, Bangziaka gentehna a thu gen na hia? a chi uhi. Aman a dawng a, a kiang uah, Van lalgam thuguk noute theih phal ahi a, amau theih zaw phal ahi kei hi. Kuapeuh a nei piak behlap ahi ding a, a hau ding. Kuapeuh a neilou, a neihsun nangawn laksak ahi ding hi. Huchi ahih ziakin a kiang uah gentehna in thu ka gen ahi. Mu napi in a mu kei nak ua, za napi in a theisiam kei nak uh. Isai thugenkholh a tung uah a tung hi. Bil in na za ding ua, theihbel na theisiam kei ding uh. Muh zaw na mu ding ua, theihbel na thei kei ding uh. Hiai chite lungtang a nang gawp ta, a bilte uh a ngong a, a mit si ua, huchilou in zaw a mit un a mu ding ua, a bil un a za kha ding ua, a lungtang un a theisiam ding ua, a hong kik nawn kha ding ua, amau ka na hihdam kha ding, a na chi hi. Nou mitte zaw a hampha hi, a muh ziakin. A bil uh leng a hampha hi, a zak ziakin. Chihtaktakin ka hon hilh ahi, zawlnei tampi leh mi diktat tampiin leng na thil muhte uh muh a ut ua, himahleh a mu kei uh, na thil zakte uh a za ut ua, himahleh a za kei uh. Buhchithehpa gentehna hilhchetna. Huaiziakin buhchithehpa gentehna thu a thu za un. Kuapeuh in lalgam thu bila a zak a, a theihsiam kei leh migilou hong pai in a lungtang ah thehsa a laksak nak hi. Hiai thu lamsik a theh ahi, suangsi lei a theh bel thu za a kipak taka pom bang ahi. Himahleh amah ah a zung a om kei a, sawtlou chik kia a om a, thu ziaka gimthuakna leh sawina a hong om takin a puk pah hi. Huan louling nei laka thehte tuh thu za a, himahleh khovel awlmohna leh hauhsakna khemna in thu a dep a, gah louin a hong om hi. Huan lei hoih tunga theh tuh thu bil a za a theihsiam ahi. Huai tuh a gah a nei a, khenkhat a leh 100, khenkhat a leh 60, khenkhat a leh 30 in a pung, a chi hi. Buh lem gentehna. A kiang uah gentehna dang a gen nawn a, Van lalgam tuh mi a lou a chi hoih thehpa toh teh ahi. Himahleh mi a ihmut kalin melma a hong pai a, buh laka buh lem a theh a, a pai mang nawn ta hi. Huan buh hong pou a, a hong vuih in buh lem leng a hong kilang sam hi. Huchi in inneipa sikha a hong pai a, a kiangah, Pu, na lou a chi hoih theh lou na hi maw? Buh lemte koi akipan hong om ahia? a chi uhi. Aman a kiang uah, Melma in na theh ahi ve, a chi hi. Sikhaten a kiangah, Ahihleh huaite va la khawm le ung, hoih na sa hia? a chi uhi. Aman bel, Sa lou e, buh lem na lak khawm lam uah, na lam uah buh tak na bot khawm kha ding uh, buh lak dingin pou khawm uhen, buh lak hun chiangin buh atte kiangah buh lem a lak khawm masa phot unla, hal dingin lom gak un, buh tak pen bel ka buh inn ah seklut un, ka chi ding, a chi hi. Ankam chi gentehna. A kiang uah gentehna dang a gen nawn a, Van lalgam tuh mi'n ankam chi tang khat a lak a, a lou a, a theh bang ahi. Huai chi laklak a a neu pen himahleh a hong pou sang chiangin loupa laka lian pen a sing hong hi a, huchiin tungleng vasate a hong pai ua, a hiang ah a kiak uh, a chi hi. Singnou gentehna. A kiang uah gentehna dang a gen nawn a, Van lalgam tuh numei in silngou anbuang tehna thum lak a a bilh a, a vek a a thoh mateng a phum bang ahi, a chi hi. Gentehna zatna ziak. Jesu'n mipite kiangah gentehna in huai tengteng a gen a, gentehna louin a kiang uah bangmah a gen kei hi. Zawlnei in gentehna in ka kam ka ka ding a, leilung pian tung akipan thil kisel ka gen khe ding, chi a a gen a hong tun theihna dingin. Buhlem gentehna hilhchetna. Huai laiin mipite a paisan a, inn ah a lut a, nungzuite a kiangah a hong pai ua, Lou a buhlem gentehna thu hon hilh chianin, a chi uhi. Aman a dawng a, Chi hoih thehpa Mihing Tapa ahi a, lou bel khovel ahi. Chi hoihte gam tate ahi ua, buhlemte migilou tate ahi. Melma buhlem thehpa Diabol ahi a, buhlak hun khovel tawpna ding ahi a, a atte angelte ahi uh. Huchiin buhlem a la khawm ua, mei ah a hal bang un khovel a tawpna ah a om ding hi. Mihing Tapa in angelte a sawl khe ding a, gam akipan hihkhialsakte leh thil hihkhialte tengteng a khawm khe ding uh. Amaute a haltuina mei ah a pai ding ua, huai lai ah kah leh hagawi a om ding hi. Huai hun chiangin mi diktatte a Pa uh gam ah ni bangin a tang ding uhi. Zakna dinga bel nei peuh in a za hen. Gou phumguk gentehna. Van lalgam tuh lou a gou phumguk bang ahi. Mi'n huai mu in a sel nawn a, a kipah ziakin a neih tengteng a zuak a, huai lou a lei ta hi. Tuikepsuang gentehna. Huan vangam tuh sumsinmi tuikepsuang hoihtak zong mi bang ahi nawn hi. Huan aman tuikepsuang manphatak khat a mu a, a neih tengteng a zuakin a lei ta hi. Lenpi phumguk gentehna. Van lalgam tuh lenpi tuipi a paih chi chih tunkhawmna bang ahi nawn hi. A dimtakin a gei ah a kaikhia ua, a tu a, a bawm ah a hoih teng a la khawm ua, a hoihloute a paih uh bang ahi. Khovel tawp hun chiangin huchibang mahin a om ding. Angelte a hong pawt ding ua, mi diktatte laka migiloute a khenkhe ding uh. Huchiin haltuina mei ah a pai ding ua, huai ah kah leh hagawi a om ding, a chi hi. Thil lui leh thil thak. Jesu mahin a kiang uah, Huai tengteng na theisiam uhia? a chi a. Amau a kiangah, Thei e, a chi uhi. Huan aman a kiang uah, Huaiziakin laigelhmi vangam thuhilh a om peuhmah, inn neipa a gou bawm akipan a thil thakte leh thil luite pholhkhepa bang ahi, a chi hi. Nazareth Jesu a deih kei uh. Huan hichi ahong hi a, Jesu'n huai gentehnate a gen khitin, huai akipan a paita hi. A omna kholam a tung a, a sinagog uah amaute thu a hilh a, huchiin lamdang a sa mahmah ua, Hiai mi'n koi apan hiai bang pilna leh hiai nasep thupi hihtheihnate a muh ahia? Hiai mi singlem bawlpa tapa hilou hia? A nu Mari kichi hilou hia? A unaute Jakob, Joseph, Simon, Judas kichite hilou uhia? Hiai mi'n koi akipan a hiaite tengteng mu ahia? A sanggamnute leng i kiang uah om vek hilou uhia? a chi uhi. Huchiin a tungah a lungkim kei uhi. Himahleh Jesu'n a kiang uah, Zawlnei ama kholamah, ama inn lam lou ngal ah pahtawi louhin a om ngei kei, a chi hi. A ginlouh ziak un huai ah nasep thupi dang tam a hih kei hi.